Satya.
Kami himbau kepada para pengunjung para beken, jalur sudah dinormalkan. Silakan untuk berjalan kaki agar berjalan di atas trotoar. Kami himbau kepada para pengunjung para beken, karena jalur sudah dinormalkan, silakan untuk berjalan kaki agar berjalan di atas trotoar. Basah apa enggak? Lagu kosong ya, lagu tanya bisa kami. Makasih BG ya, makasih BG. Oke, lagi. Ini kan masalah juga.
dan ini sih Ngobrol kapan, bro?